Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, kedatangan sebanyak 166 jemaah haji kloter 7 disambut Wali Kota Banjarmasin beserta jajaran Forkopimda Banjarmasin di Masjid Jami, Kelurahan Antasan Kecil Timur, Banjarmasin Utara, kamarian Selasa 2 Agustus 2022. Suasana haru bercampur bahagia terlihat wayah jemaah haji bertemu dengan keluarganya. Wali Kota Banjarmasin pun berharap di tahun depan kuota jemaah haji bisa bertambah sehingga daftar haji nang sudah menunggu sejak lawas bisa segera berangkat untuk menunaikan rukun Islam kelima ini. Kedatangan sebanyak 166 jemaah haji kloter 7 disambut Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina beserta jajaran Forkopimda Banjarmasin di Masjid Jami, Kelurahan Antasan Kecil Timur, Banjarmasin Utara, kamarian Selasa, 2 Agustus 2022. Suasana haru bercampur bahagia terlihat wayah jamaah haji bertemu dengan keluarganya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mengucapkan selamat datang kembali dengan selamat di Banjarmasin wan bisa bertemu dengan keluarga. Ibnu Sina berharap di tahun depan kuota jamaah haji bisa bertambah sehingga daftar haji nang sudah menunggu sejak lawas bisa segera berangkat untuk menunaikan rukun Islam kelima ini. Gini, alhamdulillah atas nama pemerintah kota untuk seluruh duyufullah duyufur rahman, tetamu-tetamu Allah, para hujaj, haji dan hajah hari ini Kota Banjarmasin berbahagia sekali dengan kedatangan seluruh jamaah kloter Banjarmasin yang terakhir kloter 7 lengkap berangkat dalam keadaan selamat, bisa beribadah dengan khusyuk. Kemudian semoga menjadi haji yang mabrur dan kembali juga lengkap semua, alhamdulillah. Tentu keluarga sangat berbahagia. Kami juga atas nama pemerintah kota ucapkan terima kasih atas doa-doa pian dan mohon maaf kalau dalam selama penyelenggaraan ibadah haji tahun ini terdapat kekurangan, mudah-mudahan menjadi perbaikan kita di kemudian hari dan insya Allah mudah-mudahan tahun depan mudah-mudahan kuota haji juga ditambah sehingga daftar haji, daftar tunggu yang sudah 35 tahun, ya, 35 tahun ini bisa semakin banyak kuotanya dan bisa mengurangi, paling tidak jamaah haji tahun depan kita tetap bisa melaksanakan dan mudah-mudahan yang dipanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sehat sehingga bisa menunaikan ibadah haji dengan baik. Kira demikian. Sementara itu, Kepala Kementerian Agama Banjarmasin Taufik Rahman mengucapkan syukur lantaran sabarataan jamaah haji asal Banjarmasin dari awal pengantaran sampai penjemputan jumlahnya kada berkurang. Menurut Taufik Rahman, jamaah haji Banjarmasin ada yang tergabung di kloter 3 sebanyak 46 urang, kloter 4 53 urang, wan kloter 7 sebanyak 166 urang. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kantor Kementerian Agama Kota Banjarmasin mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyelenggaraan haji di Kota Banjarmasin dapat berjalan dengan lancar, baik dari awal pengantaran sampai dengan penjemputan pada hari ini. Alhamdulillah, dari kloter 3 jemaah haji Kota Banjarmasin berjumlah 46 orang, kemudian kloter 4 berjumlah 53 orang, dan hari ini terakhir kloter 7 berjumlah 166 orang. Alhamdulillah tiba di Kota Banjarmasin dengan selamat. Tadi untuk di Banjarmasin sendiri, Pak, ada kendala kah saat kedatangan di embarkasi di mana, Pak? Tidak ada. Tidak ada, Pak. Berjalan dengan lancar. Ya, sesuai dengan harapan Pak Ibnu tadi, Pak. Sesuai dengan harapan. Oh, mungkin ada ke depan nanti, Pak, untuk pelaksanaan haji tahun depan, Pak, mungkin apa harapan ini, Pak? Baik, untuk penyelenggaraan haji, mudah-mudahan kita berharap agar penyelenggaraan haji di Kota Banjarmasin ini dapat meningkatkan layanannya, dapat bertambah bagus layanannya sehingga dapat memperlancar pelaksanaan ibadah haji ke depan.